غادي نشوفوا l'intelligence artificielle. Je pense هاد ال module déjà غير عند غير BI و SSI، mais bon، هاد l'asse غيكون basé على ال cours ديال مدام ابراهيم. صراحة c'était un bon cours، un grand merci à madame ابراهيم et madame هبه حتى هي. في le cours ديال مدام ابراهيم ولا déjà module سميتو concept d'intelligence artificielle، donc vraiment شفنا كاع les concepts en général، ما دخلناش vraiment في le détail، على اساس ان من بعد في S4 و S5 غادي نشوفو داكشي en détail. Mais l'objectif vraiment ديال هاد ال module، c'est de comprendre ولا d'avoir l'idée globale de l'intelligence artificielle. C'est vrai، غادي نشوفو un petit peu de détails في les réseaux de neurones ولا في les algorithmes ديال la recherche. Donc c'est ça. اول حاجة في ال cours شفنا، c'était la définition ديال l'intelligence artificielle. كانوا بزاف ديال les définitions، منهم la simulation de l'intelligence naturelle. Donc c'est ça l'objectif de l'intelligence artificielle، c'est la simulation de l'intelligence naturelle. L'objectif ديالها، c'est résoudre les problèmes complexes. Pour résoudre un problème en général، أول حاجة كنديرو c'est la compréhension du problème et son but. ثاني حاجة كنديروها، c'est la détermination des connaissances et leur présentation. غادي نشوفو هاد la partie في اللاصق، c'était la période 2 في ال module. Troisième chose، c'est le choix d'une technique de résolution. كاين بزاف ديال les techniques bien sûr، منهم la recherche dans un espace d'état. إلا كان problème، sa solution s'exprime en chemin dans un graphe fini. إلا كان عندنا هاد le cas، on peut utiliser la recherche dans un espace d'état. غادي نشوفوا هاد la méthode ولا هاد la technique في هاد لاصق ان شاء الله، وشفناها في période 2 في ال cours. Période 1، c'était notamment la technique du machine learning اللي كنعرفوها بزاف، la plus utilisée en général. Machine learning، c'est tout simplement un raisonnement analogique. Donc أول حاجة غادي نشوفو في هاد اللاصق إن شاء الله، ça va être machine learning. نحاولو نفهمو le détail de machine learning en quelque sorte. Donc machine learning، en gros، c'est des algorithmes qui peuvent s'améliorer avec l'expérience. Donc plus ou moins c'est بحال قلتي ديك l'informatique classique، هادي c'est une informatique moderne en quelque sorte. Donc les types des algorithmes اللي كاينين ولا ديال machine learning، c'est il y a supervisé، non supervisé، par renforcement. Supervisé، c'est ملي كتكون عندنا ال data ديالنا، ال features و les étiquettes ديالهم، c'est-à-dire ال data، les données، وعارفينهم شنو هما. L'objectif ديالهم، c'est la construction d'un modèle pour prédire. غنشوفو هاد ال cas en détail. كاين non supervisé، في هاد le cas كتكون عندنا ال data وكي ما عارفينش les étiquettes ديالها. Donc l'objectif en fait، ça va être de générer les classes. Par exemple، c'est très utilisé في le domaine de marketing. مثلا كيكون عندك un flux de clients وانت ما عارفش la clientèle ديالك مزيان، donc شنو كدير؟ كت appliquer هاد les algorithmes non supervisés باش créer les classes. Voilà، classe 1، شنو هما les ressemblances ديالهم en fonction ديال ال data bien sûr. وهذا troisième méthode، par renforcement، concept de punition. Je pense que c'est hors programme، ما كيتقراش في l'ENSIAS. Par contre، non supervisé غادي نشوفو في S4 ولا S5، و supervisé غادي نشوفوه دابا ان شاء الله. Donc l'apprentissage supervisé، كما قلنا، c'est l'objectif ديالو، c'est la construction d'un modèle pour prédire. كاينين trois types supervisés: كاين classification، régression et série temporelle. Et classification، c'est pour les variables كيكون عندنا les variables qualitatives بحال des images ولا un truc comme ça، بحال les images d'un chien. L'objectif غيكون واحد la construction d'un modèle pour prédire واش هاد l'image c'est un chien ولا لا. Régression، c'est le même truc pour بحال classification، ولكن هنا كيكون عندنا les variables quantitatives، par exemple un salaire ولا شي حاجة اللي des nombres. Série temporelle، c'est pour prédire les valeurs futures، و c'est programmé في S4، je pense غير pour le BI. شنو غادي نشوفو بالضبط؟ غادي نشوفو غير ال classification، غنشوفو l'exemple de classification ولا le type de classification. راه الا فهمنا classification، راه غادي نفهمو régression وداكشي الاخر. Mais في ال cours شفنا غير ال classification. Donc c'est ça la structure ديال ال cours. مشينا من l'intelligence artificielle، شفنا les techniques، recherche dans un espace d'état غادي نشوفوها من بعد، machine learning. Machine learning فيه بزاف ديال les types، 3 types: supervisé، non supervisé، par renforcement. Supervisé فيه 3 types: classification، régression، série temporelle. Classification هي غادي نشوفو دابا. Classification, c'est le processus de classification. ولا en général, le processus ديال les algorithmes supervisés se base على d'abord la construction ديال modèle à partir de l'ensemble d'apprentissage train set. فهاد l'ensemble d'apprentissage يكون عندنا ال data ديالنا avec des étiquettes كما قلنا قبيله. Deuxième étape, c'est la validation. La validation كتقدر دير partitionnement tout simplement 70%, 30%. بحال حيت ال data كتكون عندك data وكتقسمها 70% كدير بها l'apprentissage و 30% كدير بها ال validation, OK. ولا كدير واحد l'algorithme سميتو validation croisée, c'est un petit peu avancé ولكن الصراحه في ال cours ما détaillيناش شويه بزاف. Troisième étape, c'est bien sûr c'est la mesure de qualité ولا test en général. كتحسب taux d'erreur, bien sûr taux d'erreur كتشوف le nombre ديال les cas erreurs على l'ensemble. ولا كاين une autre méthode, c'est la classification binaire. Classification binaire, c'est un petit peu avancé par rapport au taux d'erreur, c'est-à-dire classification binaire كنشوفوا encore plus زعما le détail ديال les erreurs. Un exemple اللي عطاتوني الناس في ال cours, c'était le cas ديال ال cancer. Donc صايبنا ال module, صايبنا en fait ال modèle ديالنا. هاد ال modèle عنده واحد ال taux d'erreur, شحال نقولوا, soyons optimistes, نقولوا 90%, زعما 10% ديال ال taux d'erreur. Donc هذيك 10% بغينا نعرفوا ال détail ديالها. Par exemple بغينا نعرفوا دابا شنو هو le cas اللي عندنا. يكون عندنا deux cas: اما السيد فيه cancer الله يحفظ ولا ما فيش cancer. الا كان فيه cancer وقال لنا programme انه ما فيش cancer, و ما فيش cancer وقال لنا ال programme ولا الموديل ديالنا انه فيه ال cancer، شنو هو le cas اللي خايب؟ هو انه يكون فيه ال cancer ويقول لنا الموديل ديالنا انه ما فيش cancer, OK. Donc حنا بغينا نعرفوا هاد القضيه: الا كان ما فيش cancer وقال لنا ال programme ديالنا ولا الموديل ديالنا انه راه فيه ال cancer, plus ou moins c'est pas grave, c'est bien, فهمتي. ولكن الا كان عندنا هاد le taux d'erreur ديال le fait انه فيه ال cancer ولا ما فيش cancer كثير، هنا فين كاين قضيه حامضه، فهمتي. Donc c'est ça la classification binaire. Mais صراحه في ال cours ما هادشي غير بحال دوات عليه généralement صافي. Donc, les méthodes de classification. Comment on peut créer le modèle? Ok, كاين arbre de décision, غنشوفوها في S4, je pense غير عند ال BI. وكاين réseau de neurones. Ah, réseau de neurones هما اللي غادي نشوفو دابا. Donc réseau de neurones, شنو هما l'objectif ديالهم؟ C'est de créer داك le modèle ديال classification. Réseau de neurones, le concept ديال réseau de neurones est simple, c'est entrée, traitement, sortie, output. Donc, traitement كيفاش كيدار en fonction ديال 4 points en quelque sorte. اول حاجه هي l'architecture ديال ال réseau de neurones ديالنا. L'architecture كتكون فيها bien sûr nombre de couches و nombre de neurones dans chaque couche. صراحه في l'architecture واحد la remarque: ما نقدروش نعرفوا l'architecture بالضبط في le cas ديال multicouche. في le cas deux couches, c'est facile, mais في multicouche généralement ما كنقدروش نعرفوها, c'est par expérience, OK. غنشوف هادشي en détail. Donc deuxième point, c'est la fonction de transfert. Ça peut être tout simplement la somme de xi fois wi plus x0 اللي كيكون est égal à 1, c'est le biais. غنشوف هادشي en détail. Fonction d'activation كاين بزاف, sigmoïde, ReLU, كاين بزاف. Quatrième chose اللي هي la plus importante, c'est la loi. كاين بزاف ديال les lois, منهم la loi de Hebb, descente de gradient. L'objectif ديال la loi, c'est notamment la modification ديال les poids. وهنايا فين كندوي على l'apprentissage كيفاش. نشوف هاد l'exemple هنايا واخا صغير. دابا هنايا شحال عندنا من couche؟ عندنا couche 1, couche 2, couche 3, OK. Donc couche 1 هي l'entrée, couche 3 هي sortie, وهاديك couche intermédiaire. Donc entrée كندخلو هذا هو داك le biais كيكون ديما est égal à 0. X1, x2, x3 غادي نجيبوهم من ال data, ce sont des données. W0, W1, W2, W3, les poids ديالنا كيت initialisاو في الاول aléatoirement en quelque sorte. Généralement كتكون بين 0 و 1. C'est par expérience اكتشفنا ان خاصنا نبقاو ديما ب 0 و 1. C'est en fait 1 ناقص 1 1. خاصنا نبقاو في هاد المجال حيتاش ça donne des résultats مزيانين. Mais bon, donc عندنا هنا initialisation aléatoire ديال هاد les données, en fait ديال هاد les, pardon, ديال هاد les poids. Donc شنو كنديرو؟ كنشوفو la sortie ديالنا. La sortie ديالنا حنا كنكونو عارفين شنو هو l'objectif ديالنا, alors que هنايا يعطينا واحد كيبقى يدير la somme ال computing, كيبقى يدير الحساب وكيعطينا واحد ال sortie, وكنشوفو ديك ال sortie, OK, الا كانت مزيانه ما غاديش نديرو modification ديال les poids. الا ما كانتش مزيانه, باش نوصلوا l'objectif ديالنا اللي هو ال output désiré, خاصنا نديرو هاد modification ديال les poids, حيت هادو sont des données ما عندناش الحق نبدلوهم. Mais هنايا نقدروا نديرو modification. كيفاش كنديرو هاد la modification؟ Par la loi de Hebb ولا descente de gradient ولا il y a d'autres lois. غنشوفو هادشي en détail ان شاء الله, mais خلينا دابا غير في l'architecture ديال les réseaux de neurones. كاين le plus simple, c'est le perceptron, deux couches, entrée sortie و fully connected. في هاد le cas ديال perceptron, les couches نقدروا نعرفوا l'entrée و sortie. OK, غنشوفوا هاد l'exemple, غنشوفوا هاد les deux graphes, fonction et logique و la fonction XOR logique. هنايا شنو عندنا؟ هنايا سيدي عندنا fonction et logique la présentيناها 0 0 c'est 0, 1 0 c'est 0, 0 1 c'est 0, 1 et 1 c'est 1. OK, donc c'est ça la présentation ديالها. ولا لاحظتوا ان l'entrée غيكون عندنا 2 bits, OK, 1 et 0 و 0 et 1, غيكون عند ماشي 2 bits, deux neurones. غنشوفو في ال graphe. Voilà, donc voilà, هادي هي l'entrée ديالنا وهي ال sortie ديالنا. هادي c'est ou logique en fait, ماشي le et logique, ça c'est ou logique. Donc عندنا le premier neurone اللي غيكون فيه 1 0, le deuxième neurone اللي غيكون فيه 1 0. وهادي هي la sortie ديالنا اللي هي الاولى, ال et ولا je sais pas. وهذا c'est le biais, و le biais ديما كيكون est égal 1. OK, donc هذا c'est un perceptron. Donc كنقدروا نعرفوا le nombre ديال les couches ديال en fait les couches, ça ce sont deux couches. كنقدروا نعرفوا le nombre ديال les neurones. OK, هنايا باين عندنا deux et في sortie واحد و plus ال neurone de biais. OK, mais le problème في ال perceptron, c'est que غنشوفوا l'exemple ديال XOR باش نعرفوا شنو هو le problème اللي كاين في perceptron. هنايا في ال XOR عندنا présentation عاوتاني ديالها, c'est 0 0 c'est 0. عرفتي شنو ال XOR؟ شنو هي؟ يكونوا différents, c'est ça ال concept ديال XOR. 0 0 c'est 0, 1 c'est 0, 1 et 0 c'est 1, 0 et 1 c'est 1 و 1 et 1 c'est 0. Donc هنايا في le cas الاول في ال et logique عندنا deux classes في la sortie, عندنا deux classes, 0 et 1. OK, في هاد le cas ديال et, هاد les deux classes نقدروا نسيباريوهم بسميتو ب une droite linéaire. OK, donc وحنا شنو l'objectif ديالنا ديال réseau de neurones؟ C'est la classification. Donc هنايا la classification, ça peut être par une droite linéaire. Par contre, في le cas ديال XOR, شنو هو le problème اللي عندنا هنايا؟ C'est que une droite linéaire ما كافياش, خاصنا une droite هنايا, une droite هنايا, باش يولي عندنا هذا هو ال classe الاول و classe ديال 1 هو هذا و classe ديال 0 هو هذا زائد هذا اللي هنايا. OK, donc هنايا عندنا un problème. Donc شنو هو le problème؟ C'est que le perceptron est incapable de distinguer les patterns non séparables linéairement. Donc في هذا le cas ديال XOR, on peut pas utiliser un perceptron. لا فكرتو غير شويه, la solution راه باينه, راه هو perceptron, نزيدو perceptron اخر en quelque sorte, حيتاش perceptron عطانا droite, لا زدنا واحد اخر يعطينا droite اخرى. Donc هذه هي la définition ديال multicouche perceptron. Une combinaison des séparateurs linéaires permet de produire un séparateur globalement non linéaire. C'est une définition qui est في PDF ديال prof. Donc multicouche هو اللي شفنا en fait في الاول, هذا c'était un multicouche حيتاش كاينه couche 1, couche 2, couche 3. OK, في perceptron كاينين غير deux couches, entrée و sortie. OK, donc c'est ça ال multicouche, c'est ça ال perceptron. فهمنا le problème ديال ال perceptron, la solution ديالها هي ال multicouche. نرجعوا les lois ديالنا حيت هنا فين كاين شويه الحساب, نحاولوا نفهموهم en détail بشويه بشويه. Donc كاينين deux algorithmes ولا deux lois, loi de Hebb و la loi de descente de gradient. La loi de Hebb se base على. هاد l'équation ولا هاد l'affectation. غادي نشوفوا un exemple. Le problème en fait ديال la loi de Hebb, c'est qu'elle converge seulement si le problème est linéairement séparable. و souvent, c'est pas le cas. Ok. Donc, غنشوفوا l'exemple ديال loi de Hebb, بعدا نشوفوا la solution, هادشي le problème ديال la convergence, نشوفوا la solution ديالو. Donc la loi de Hebb, نشوفوا l'exemple غير ديال ال prof هنايا. رجعوا لهاد ال perceptron, c'est un perceptron علاش؟ حيت عندنا غير deux couches, entrée et sortie. Ok, هادي c'est ou logique, c'est la présentation ديال ou logique par le réseau de neurones, par le perceptron. Donc voilà le tableau ديال l'apprentissage. Donc في الاول كما قلنا W0, W1, W2, initialisation aléatoire. Donc 0, 1, moins 1, شحال ما عطيتيهم ماشي هادو ماشي المشكل، حيتاش غنبقاو نموديفيو فيهم باش نعرفو la vraie valeur ديال W0, W1, W2. شنو هي W0، شنو هي W1، W2؟ هما هادو هما les poids, ok، حيتاش les données ما كيتبدلوش، ما عندناش حق نقيسوهم، ما كاين عندنا حق نقيسو هنايا. علاش نقيسو هنايا؟ باش la sortie تكون est égale à la sortie désirée, ok. حنايا في الاول درنا l'initialisation ديال 0, 1, moins. غنشوفو هاد les poids واش مزيانين ولا لا. Donc ال cas الاول, itération 1, كانوا عندنا في W0 0, 1, moins 1. L'entrée, شدينا une entrée من les cas اللي يقدروا يكون عندنا. شنو هما les cas اللي يقدروا يكونوا عندنا؟ هما هادو ou logique: 0, 0 entrée x1 0, entrée x2 0, output تكون 0. 0, 1, c'est 1, 1, 0, c'est 1, 1, 1, c'est 1, ok. Donc كنشدو un cas اللي هو 0, 0، هذا هو le cas الاول اللي شدينا، plus le biais. ما تنساوش ديما كيكون هنايا 1، شفتو ديما عندنا 1, 1, 1, 1. Attention تنساو هاد القضيه، le 1 حيتاش كيما قلنا كنزيدوه، المهم c'est un calcul باش ما يكونش عندنا le biais. صراحه ما عرفتش le détail ديال هادشي، ولكن ديما كيتزاد, ok. Donc شنو كاين هنا عندنا؟ عندنا سيدي عندنا 1, 0, 0, donc l'entrée هي 0, 0. نساو هذا، هذا غير نساو. عندنا entrée 0, 0, donc شنو هي la valeur اللي خاصها تكون؟ 0 و 0, donc la cible خاصها تكون 0, ok. احنا نشوفوا ال output اللي عندنا، اللي عطانا ال réseau de neurones ديالنا. غنشوف شحال عطانا. عطانا 0. منين جات هاد ال zéro en fait؟ منين جات؟ حنا نشوفوا منين جات. اول حاجه غادي نديرو la somme ديال W i fois x i. معرفتش علاش ما كاتبش x i، ولكن كاين x i هنايا. Donc la somme ديال W i x i, donc شنو هي la somme هنايا؟ C'est 0 fois 1, c'est 0, 1 fois 0, c'est 0, moins 1 fois 0, c'est 0, donc la somme, c'est 0, ok. Donc هنايا كاينين عندنا deux cas. لا كانت نشوفوها كاينه في ال cours الفوق كاع je pense, ok. Donc هي هادي، الا كانت عندنا la somme ديالهم كبر من zéro، راه la sortie تكون est égale à 1. الا كانت output صغر من zéro، غادي تكون zéro, ok. Donc حنا نشوفو le cas اللي عندنا هنايا, c'était شحال est égale à la somme؟ شحال عطاتنا؟ Je pense هنايا, oui, la somme, c'était zéro, donc inférieur من zéro, donc output zéro. Zéro est égal à zéro، مزيان، ok، مزيان. Donc ما غاديش يوقع le changement ديال W0, W1, W2, ok. هنا c'est vrai دارت ال calcul، ولكن راك شتو راه ديما كضرب، حيتاش ال calcul ديال W0, W1, W2, c'est-à-dire le changement ديال les valeurs ديال les poids كدار بهاد l'équation ولا هاد l'affectation اللي شفنا قبيله، W i كنافيكتيو ليها W i plus C moins 0 x i. Donc الا كانت C moins 0، ماشي moins 0, moins O، الا كانت C est égal à O, donc W est égal à W، ما يكونش changement, ok. هو هاد le cas الاول، donc ما كانش changement. C'est vrai دارت ال calcul ولكن لقات ما يكونش changement, donc غيبقاو نفس les poids اللي عندنا. نجربو عاوتاني 0, 1, moins، غنعطيو une autre entrée. شنو هي l'entrée اللي عطينا دابا؟ 0, 1. 0 ou 1. شنو هي la sortie désirée؟ شنو هي la cible؟ C'est 1. OK، نديرو ال calcul ديالنا en fonction ديال الموديل ديالنا، نشوف شحال غادي يعطينا. اول حاجه شنو هي كنديرو؟ هي la somme ديال WI fois XI. WI, c'est 0 fois 1, c'est 0. 1 fois 0, c'est 0. Moins 1 fois 1, c'est moins 1. Donc la sortie عطاتنا moins 1. Moins 1، شنو قلنا قبيله؟ هذيك la fonction كتسمى fonction de شنو سميتها؟ Heaviside. En fait, كاين بزاف ديال les fonctions d'activation. هنايا في هاد le cas شفنا هاد la fonction simple ديال Heaviside. كاينه sigmoïde، كاينه ReLU، كاين بزاف. OK، donc خلينا غير في هاد le cas ديالنا اللي كاين في هاد ال PDF ديال ال prof. Donc هنايا عندنا moins 1، شنو قلنا؟ Inférieur من 0, donc 0. OK, inférieur من 0, donc 0, alors que l'objectif, c'était 1. هنايا يكون عندنا changement ديال W0 W1 W2. Changement غيكون en fonction ديال هاد l'affectation. Donc WI est égal à WI plus C moins O XI. هادشي اللي درنا هنايا بالضبط. W0, c'est W0 هي 0 plus C moins 0, c'est 1, OK, fois XI. XI هي X0. X0, c'est l'entrée، هي واحد، هي واحد، صافي. هنايا يوقع changement ديال W0، كانت est égale à 0, mais دابا تولي est égale à 1، و de même pour W1 و W2. وغادي تشد هاد les poids عاوتاني، غتعطيهم une autre entrée، غادي تشوف اش sortie وغتبقى غادي. OK، هادي هي la loi de Hebb. La loi de Hebb كتبازا على واحد ال concept, c'est la classification ديال كاع les exemples. OK، و c'est ça le problème اللي كيخليها تكونفيرجي si seulement si le problème est linéairement séparable. Donc la solution, au lieu de classifier tous les exemples, on classifie correctement le maximum. Donc on tolère l'erreur. C'est vrai, on va tolérer l'erreur, mais on doit optimiser ولا minimiser ديك l'erreur. هنايا la solution شنو هي؟ ولا minimisation de l'erreur, ça se fait par la loi de descente de gradient. OK. شي مزيان. La loi de descente de gradient, se base على des affectations اللي غادي نشوفوا l'algorithme ديالهم: calcul de l'erreur en sortie, ta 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 ta, calcul de l'erreur cachée, mettre à jour les poids WJ. هما les affectations اللي عندنا ولا les équations اللي عندنا. غنشوفوا un exemple, bien sûr, في ال cours. OK, donc voilà, je pense, algorithme هذا page، شوفوا l'exemple نيت. Voilà d'autres fonctions d'activation. قبيله شفنا هذاك ال fonction d'activation, mais كاينين d'autres fonctions d'activation. وفي هذا l'exemple اللي غادي نشوفو دابا، غادي نشوفو la fonction sigmoïde. كاينه fonction de ReLU، هي اللي كنخدمو بها بزاف les projets, je pense. كاينه fonction linéaire لي simple. المهم كاينين d'autres fonctions، في chaque cas كنخدمو une fonction. OK, donc غنشوفو داك l'exemple. OK, voilà l'algorithme ديال percept. Voilà l'algorithme ديال شنو سميتو؟ Descente de gradient, la loi de descente de gradient, qui se base على trois affectations. En fait, هذا c'est descente de gradient avec rétro propagation. احنا نشوفوا شنو هي rétro propagation، ولكن نشوفوا d'abord شنو هي la loi de descente de gradient. Donc la loi de descente de gradient، نشوفوا هذا l'exemple شنو عندنا. OK, donc شنو قلنا l'objectif ديالنا؟ شنو هو l'apprentissage في les réseaux de neurones؟ C'est la modification ديال هاد les poids. هاد la modification ديال هاد les poids, comment on les modifie؟ En fonction ديال l'erreur. OK, donc هنايا l'objectif ديالنا شنو هو؟ هو يكون عندنا جوج. OK، هادي هي la cible، ال output désiré. ولكن حنا نشوفو X5 شحال غتكون. نشوفو هاد الموديل ولا هاد ال réseau de neurones, c'est pas un perceptron, c'est un MLP. OK، غنشوفو هاد MLP شحال غيعطينا في ال sortie. OK, donc on calcule، نديرو ال calcul ديالنا، ال computing ديالنا. Donc input ديال X4، ديال X4 غتكون tout simplement، by the way، راه X0 X3 هما les biais ديالنا. Les billets نقدروا نعطيهم اما est égal 1 ولا est égal moins 1، OK، ماشي مشكل. Donc هادو هما les billets اللي عندنا، x 0، x 3، وهادو هما x 1، x 2 l'entrée، هادي c'est couche cachée، وهادي la sortie. Donc هنايا عندنا شحال؟ 3 couches. في chaque couche هنايا عندنا في الاول عندنا 3 neurones، 2 neurones، وهنايا un seul neurone، OK. Donc هنايا كيما قلنا، شنو l'objectif ديالنا؟ هو نعرفو x 5 في la sortie ديالها شنو غتعطينا. ولكن قبل ما نكالكوليو x 5 خاصنا نكالكوليو x 4. x 4 باش نكالكوليوها خاصنا l'entrée ديالها. L'entrée ديالها شنو هي؟ هي tout simplement c'est la somme ديال x 0، x 0 fois w 0 4، هادي في هادي، هادي في هادي، OK. هادشي اللي درنا، moins 1 fois moins 0,5، OK. L'entrée input عطاتنا 0,6. هنايا ما غاديش نديرو ديك la fonction d'activation اللي شفنا قبيله، ان الا كانت supérieure من هذا نعطيو واحد. لا، غنديرو une autre fonction d'activation. شنو هي؟ هي sigmoïde. هنايا خدمو بال sigmoïde. فهمتي، sigmoïde c'est simple، c'est une fonction mathématique اللي هي 1 sur 1 plus l'exponentielle ديال moins x. Donc هادشي اللي غادي نجي نديرو هنايا. Moins x هي ال input ديالنا اللي هي اللي حسبنا قبيله، هي 0,6. Donc هادشي اللي غادي نديرو A 4، c'est-à-dire la sortie هنايا c'est 1 sur 1 moins l'exponentielle ديال moins 0,6. Donc la sortie هنايا est égale à 0,76457، OK. Donc هادي هي la sortie، mais حنا ماشي l'objectif ديالنا هاد la sortie، l'objectif ديالنا هاد la sortie. Donc غادي نعاودو نديرو نفس الخدمه، نديرو هنايا IN 5. ال input ديال IN 5 هنايا هي la somme A 3 في w هادي، x 4 في w هادي، غتعطينا واحد ال input اللي هي 0,5 تا. OK، هاد ال input غادي نعطيوها عاوتاني la fonction sigmoïde ديالنا، وغادي تعطينا في la sortie 0,7442. ولكن هادي هي la sortie، OK، ولكن ماشي هي ديال la sortie désirée. حنايا la sortie désirée هي جوج، OK. Donc شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو la modification ديال هاد les poids de façon اننا نوصلو جوج. هاد la modification ديال هاد les poids غنديروها en fonction ديال هاديك la loi de descente de gradient، OK. La loi de descente de gradient اول حاجه كتقول لنا هو ال calcul، نشوفوه هنايا، هو ال calcul de l'erreur en sortie et en fait هنايا عندنا غير sortie وحده، مزيان، mais تقدر يكون عندنا plusieurs sorties. هنايا عندنا غير sortie وحده. Donc اول حاجه غنديرو c'est le calcul de l'erreur en sortie delta i. علاش؟ حيت tout simplement اول حاجه c'est هنايا شنو هو l'erreur؟ هي جوج ناقص 0,6. هنايا نقدروا في هاد la sortie نقدروا نعرفوا l'erreur. Par contre في هاد les couches cachées ما غاديش نقدر نعرفوا l'erreur حيت ما عندناش واحد ال référence، OK. Donc شنو غادي نديرو؟ هادي هي la شنو كتسمى، propagation، rétropropagation، سميت شحال صعيبه، anyway propagation ديال rétropropagation، حيت ماشي propagation، c'est propagation par l'arrière، rétropropagation ديال l'erreur les couches cachées الاخرين، OK. ولكن اول حاجه نحسبوا l'erreur ديالنا هنايا في la couche de sortie. كيفاش كنحسبوا l'erreur؟ بهاد l'équation، calcul de l'erreur en sortie i. هنايا عندنا غير sortie وحده، delta i reçoit g prime dérivée ديال la fonction اللي خدمنا بها هنايا، خدمنا ب sigmoïde، fois y i moins a i. Y i هي la sortie désirée، هنا y 5 هي جوج، و ال output ديالنا كانت هي 0,6442، OK. La fonction كانت عندنا هي sigmoïde، la fonction c'était 1 sur 1 moins c'était 1 sur 1 moins je pense l'exponentielle. المهم هذيك ال fonction sigmoïde درنا la dérivée. المهم هنايا عملنا، ولكن راه c'est du calcul، ديروه فرقه. Donc dérivée ديالها عطانا A 5، 1 moins A 5، calcul، donc delta 5 est égal à 03108. هادي هي دلتا 5، هذا هو l'erreur. Donc شنو قلنا دابا؟ شنو غادي نديرو؟ غنحسبو l'erreur، غنديرو هذيك rétropropagation ديال l'erreur ديالنا في les couches cachées، OK. Donc حيتاش حنايا حسبنا دلتا 5 ديالنا، دلتا 4 ديالنا l'erreur في هاد ال neurone بالضبط، غنحسبو دلتا 4 ديالو. دلتا 4 غتكون هاد المرة g prime. La somme ديال W 4 i fois delta i. I عندنا غير وحده، عندنا غير sortie وحده، donc هي W 4 45 fois delta 5 و G prime dérivée ديالها كيما شفنا قبيله. En général, sigmoïde هو ال dérivée ديالو A 4 fois 1 moins A 4. OK، الا درنا هنايا ال calcul، delta 4 غتعطينا 0.0213. Donc هنايا عرفنا l'erreur. Donc ولا عندنا l'erreur في هاد la couche حسبناه، ولا عندنا l'erreur في هاد la couche حسبناه en fonction ديال هاد l'erreur اللي كاين هنايا. OK، donc دابا شنو بقى لينا؟ بقات لينا tout simplement ولا عندنا l'erreur و l'erreur, donc ajustement des poids. بقى عندنا غير l'ajustement des poids. Ajustement des poids حتى هي كدار بهاد l'équation اللي كاين هنايا: mettre à jour les poids WGI. WGI est égal à, reçoit en fait WGI plus alpha fois AJ fois delta I. Ok. Donc هادشي غنطبقوها. En fait, c'est un algorithme، فهمتي؟ C'est un algorithme, donc حنا غير كنطبقوا هاد l'algorithme ديالنا. En fait, اللي بغى يفهم l'algorithme، اللي بغى يفهم en détail l'algorithme، كاينه une vidéo en fait، حيت l'algorithme est basé على هاد l'équation, je pense هي هادي, ouais, l'équation quadratique. و l'équation quadratique كيكون عندها un minimum, donc حنايا كنكونوا في واحد le point وكنبقاو نديرو dérivée. En fait, كنبقاو غاديين بال dérivée باش نوصلوا le minimum possible. Le minimum possible هي ديك هو l'objectif ديالنا اللي هو minimiser l'erreur. وكاين واحد la vidéo في جوجل، في يوتيوب زوينه اللي كتشرح gradient de descente de gradient بطريقه زعما l'idée ديال descente de gradient. نشوفوا هاد la vidéo، ماشي غنشوفوها ولكن غير هاي machine learning, c'est en français, ça explique le concept ديال descente de gradient, l'algorithme، بواحد l'exemple ديال واحد خونا في الجبل وغادي يهبط من داك الجبل، واحد détail. Mais bon، حنايا l'objectif ديالنا هو le calcul، فهمتي؟ حنا كيتحط شويه هاد ال calcul, donc نعرفو هاد ال calcul كيفاش كيدار. Donc ال calcul كيما قلنا كيتباز على les trois équations en quelque sorte. شفنا الاولى، شفنا الثانيه، الثالثه هي la mettre à jour ديال les poids. احنا غادي نطبقوها دابا ان شاء الله. Donc ajustement des poids, W4 4 5 هو هذا est égal à W45 plus alpha. Alpha شنو هي؟ Alpha, c'est un hyperparamètre كيتسمى hyperparamètre. Hyperparamètre هو هذا، هو ال taux d'apprentissage كيكون معطي في les données. Généralement كيكون صغير، ça peut être une question. الا كان كبير لا، en fait ما خصوش يكون صغير بزاف وما خصوش يكون كبير بزاف. OK، généralement c'est 0.05 ولا شي حاجه بحال هكا. الا كان صغير بزاف، هذيك la courbe اللي رسمنا قبيله، هذيك ال hyperbole، غادي نبقاو غاديين بشويه، donc الكمبيوتر غادي يبقى غادي بشويه وغادي نتعطلو بزاف. الا كان غادي بزاف، غيوقع لينا un problème اخر. شنو هو le problème غادي يوقع لينا؟ C'est que غادي نبقاو، شوفوا شي courbe هنايا، غادي نبقاو نوسيليو هكا هكا هكا، حيت الا كان كبير غادي نقزو ال minimum ديالنا، غادي نبقاو في هاد les extrêmes, ce qui est mauvais. Donc le choix ديال taux d'apprentissage كيكون plus ou moins ما صغير ما كبير. Généralement c'est 0.05 ولا 0.01 ولا شي حاجه بحال هكا. ما عرفتش الصراحه شنو هي صغير شنو هي كبير، ولكن les grandeurs ما عنديش، ولكن généralement في les projets c'est 0.01، هنايا كاتبه 0.05. OK, mais bon، حنايا نشوفوها كي تعطى في l'exercice، غادي تعطاكم هاد taux d'apprentissage. هنايا c'est 0.05. Donc application ديال هادشي، عندنا كاع les données. A4, c'est A4, delta 5 هي اللي حسبنا. Calcul، ونعرفو la valeur جديده ديال W 4 5، و de même غادي نموديفيو la valeur de W 3 5. OK، و de même غادي نموديفيو les valeurs ديال W 0 4، W 1 4، W 2 4 في هاد ال slide، ولكن غادي نخدمو بدلتا 4 ماشي بدلتا 5. OK، donc هادشي اللي كاين في l'algorithme ديال descente de gradient. حاولوا تعاودوا هاد l'exemple، حاولوا تعاودوا الحساب pour bien comprendre les choses، ولا فهمتوا غير هاد l'exemple، راه les mêmes exemples. OK, donc la question qui se pose s'impose: امتى غادي نوقفوا؟ حنايا كنمينيميزيو l'erreur، امتى غادي نوقفوا؟ Généralement كاين بزاف ديال les méthodes زعما باش نعرفوا امتى نوقفوا. كاين بزاف ديال les زعما conditions d'arrêt، ولكن ça dépend de la personne. ولكن ما خاصناش يكون عندنا le problème ديال surapprentissage، حيت الا بقينا كنديرو l'apprentissage بزاف يقدر يوقع لنا هذا ال problème ديال surapprentissage، و même temps ما خصش يكون عندنا le problème ديال ما يكونش عندنا apprentissage اصلا. Donc خاصنا نشوفو les conditions d'arrêt حتى هما، وكما قلنا il y a plusieurs conditions d'arrêt possibles و à toi de voir شنو هما les conditions اللي تقدر تاخد. Je pense هادشي اللي كاين في ال cours. C'était ça la période 1. La période 1, c'était généralement على les réseaux de neurones, loi de descente de gradient وهادشي. Donc je pense on arrête هنايا حتى نكملو في الفيديو الجاي ان شاء الله la deuxième période اللي كدوي على la technique recherche dans un espace d'état. Ok، وكاين واحد la remarque، غير معرفتش الناس اللي، المهم une remarque, c'est que هاد الحسابات وهادشي راه ما كنديروهمش vraiment في les projets. Par exemple ال projet ديال l'IA كنتو déjà بديتو فيه، راه فهمتي راه c'est vraiment simple. نشوفو un exemple هنايا، c'est que هادوك الحسابات وداك الشيء راه ما كيداروش. انت كنحسبوا ال loss، ok. En fait اول حاجه كنديرو c'est ال forward، كن avant كنديرو ال forward ديالنا، كنحسبوا ال loss ديالنا. من كنحسبوا ال loss ديالنا، c'est-à-dire l'erreur، كنديرو ديك ال backward، ال rétro، l'anglais شحال زوينه، backward، كنديرو ال backward ديال les erreurs ديالنا، و l'optimisation هي ديك اللي درنا ب loi de descente gradient، فهمتي. Vraiment ce sont des fonctions اللي prédéfinies. غير في ال cours خاصنا نفهمو هاد ال calcul ملي كيجي. Donc c'est ça pour la première vidéo. نشوفكم ان شاء الله في la deuxième.